Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai July tarik 4 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam ta khou. Imphal, July tarik 3. Manipur tuang civil society organisations padeih rui Union Home Minister Amit Shah khang July tarik 3 Thursday khou memorandum submit swna Kukimei numei nunc le government kakhou sign sw kanmei Suspension of Operations Agreement hei laganv khang zaenghuay kan the. CSO nunc tei rui mi tuang pact hei rui communities guay khou safety and security khou guang tang makmei azuh tiilou bam the twna memorandum khou tei hi kan e. Union Home Minister khang memorandum tei Meitei Alliance, Thadou Inpi Manipur, Foothills Naga Coordination Committee khatni Indigenous Peoples Forum Manipur rui kariuna tii kan tuang e. CSO padeih tei rui mansei nunc tuang chwn kazauh makna Government of India rui Suspension of Operations Agreement tei renew sw dat mak khang sa kan e. Bansinsinmei nunc rui Suspension of Operation Agreement sign swlou bam sini mi tuang ground rules tei katupna tuan bam e twna sa kan e. Suspension of Operation Agreement rui ngaklou bammei bansinsinmei numei nunc tei rui Manipur state khou bammei communities guay tuang safety khatni security khang kakhatlou mak ge twna ni sa kan e. Imphal, July tarik 3. Imphal Police Station khou posting bam bammei police constable rui Regional Institute of Medical Sciences, Imphal khatni Manipur University khou government taanv karamlou puni twna sialana fake appointment khatni engagement letters nganv kasiamhlou kanmei constable ta nim kan the. Police rui sa ndauh pat kanmei theilayna police constable tei rui taanv phu bammei chiuna kha lwm nuangmei nunc ganv ruh mbu khou rui dangka lakh 800 nganvna collect sw tanglou kan e twna sa kan e. Constable Kongkham Pradip Kumar Singh kating kum 36 Thoubal Athokpam Khunau, Thoubal District khou lungc bammei ta authorities nunc rui nim kan tuang e. Imphal, July tarik 3. Manipur khou kailau taanmei ganv guang bammei lungc khou lau taanmei nunc ta ngaklou khang security forces thoulou mbu bam the. Lau taanmei nunc khang security tiilou mbu kanmei tei Phubala, Bishnupur District khou lau tat bammeipu ta meic lun thay makmei numei nunc rui tamei kap kabiulou kanmei tang rui e. State government rui local police khatni central security forces ta thoulouna kailau taanc bammei nunc khou sisuaimei pat mak khang ngaklou bam khang tithay kan e. Government tuang statement khou tei kailau taanmei nunc rui pingraumei tuang makna taanc bam kandiu twna tithay kan e. Mi tuang lam khou June tarik 28 nungc tei high level security meeting, security adviser, chief secretary khatni Director General of Police kazauhna dungc kanmei khou kaphian kan the. District Police Superintendent nunc rui lau taanc bammei nunc bam khou tei security protocols tatkei bam dai cho twmei tei zauc tan tan khang kaphian kan e. State Police Control Room rui ni lau taanmei nunc khang guideline issue sw khang khatni sensitive swmei lau bam khou gut mak khang local security forces ta contact sw rey khang ni kaphian kan e. Manipur's rural population khang swna agricultural activities hei economic lifeline sw bammei zaeng rui kailau taanmei nunc ta ngaklou khang karamhmei hei state authorities khang nthukmei taanv akhat sw bam e twna cham tei rui tithay kan e. New Delhi, July tarik 3. Delhi khou July tarik 1 khou tei rui kahowna thau pump guay khou tingkum 15 hian kanmei petrol gari khatni 10 hian kanmei diesel gari nunc khang thau tii ntha kan the. Mi tei Commissioner for Air Quality Management rui sweeping policy kau ndauh pat kanmei tang rui e. Mi tei end of life vehicles hamh e thei gari hei karan di the twna thau tii ntha khang CAQM rui tithay kan tuang e. Gari tuang condition gay bam nuh de hamh e thei pollution tiipat gay mak bam nuh de tiki tingkum tang kanmei gari nunc tei thau dat mak khang mi tuang policy hei sinthau kan tuang e. Delhi government rui mi tuang policy sinthau kanmei tei Delhi khou mpuan simei tiipat rau khang tapmei swna sinthau kan tuang e. Mi tuang rule hei city wide web rui automatic number plate recognition cameras Delhi fuel station phay 5 chui khou louna zausin kahow kan the. Cameras rui license plate scan swna gari tuang data tei Vahan database khou cross check sw puni kumna tingkum hian kanmei guay tei alert tina tithay puni twna sa kan e. Fuel station tuang attendant guay khou tingkum hian kanmei gari guay khang thau tii mak khang instruction tiilou kan the. Kumna enforcement team rui mi tuang order tei tuanmei gari guay ta nim lana tan karan zuanmei bam scrap yards khou thui gutlou khang tithay kan e. Imphal, July tarik 3. Imphal East District khou lungc bammei Mohammad Mujibur Rahman kating kum 45 rui kanow kaneimei kaw dat khang plan swna kanow ta swluai kanmei khou police rui nim kanmei tang court khou phungc pat kan the. Kanow ta saluaimei Mohammad Mujibur Rahman tei Mohammad Abdur Rahman rui puatmei e kamei Kaikhu Maning Leikai, Imphal East District khou lungc bammei e kumna kata Chief Judicial Magistrate, Imphal East ma khou phungc pat kan the. Mohammad Mujibur Rahman tei rui kanow Sima Siha ni katingkum 44 zibam khou saluai kan tuang e twna sa kan e. Kata Porompat Police Station tuang team rui court khou phungc pat kan tuang e kumna judicial custody khou July tarik 14 nganvlou khang July tarik 3 Thursday khou order pat kan tuang the twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Assistant Public Prosecutor theilayna police custody khou interrogation tatkeimei ganv khou Mohammad Mujibur Rahman tei rui kana twna kanei nai e tiki nganv thu puat mak ge twna kamei kanow baihmei kau dat nina plan sw bam tuang e twna sa kan e. Taanv taanc mak tina kaikhunc khou syan guang nimei kachang makmei rui kanow le twna syan zaeng rui lat agi katup si guang kan e. Kanow ta pian makmei lam azuh nai kanmei khou mi tuang simei taanv tei taanc tuang e twna sa kan e. Mujibur Rahman theilayna June tarik 21 zingbangc tei kanow Sima Saha ni zipri tat bammei khou kitchen tuang suri rui kaguang ruam liang kathumhlou kan tuang e twna sa kan e. Kakhuay naimei Mujibur Rahman tuang statement tei Executive Magistrate ma khou record sw kan tuang e. Mujibur Rahman ta Bharatiya Nyaya Sanhita tuang section 103 bang khou nim kan tuang e. Rahman ta June tarik 22 khou tei police rui nim kan tuang e. Madrid, July tarik 3. Tingkum 28 tangmei Portugal khatni Liverpool striker Diogo Jota Spain khou car accident sw khou rui thei kan the. Car accident khou tei kachana Andre Silva, footballer ni theimuai kan e. Car accident sw kanmei tei Thursday, July tarik 3, lauthuan khwang 4 zaeng khou Carnadilla, Zamora chang khou pat kan tuang e. Jota tei Portugal khou rui Santander, Northern Spain tat khang car khou rui guang kan tuang e. Jota tei minor surgery swlou timei zaeng rui plane khou sam mak khang advice swmei naimei zaeng rui Spain khou rung khou rui Liverpool tat khang guang kan tuang e twna cham tei rui sa kan e. Jota tei June tarik 22 nungc tei na now swan kan tuang e. Tamenglong tingnai luan. Duiluangbu tarik 4 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Duiluangbu tarik 5 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.